Nu wa hpunau ni yawng, Yehowa Karai Kasang kaw na ngwipyaw kabu gara chyeju gaw aten shagu hkam la lu myit ga law. Dai hpawt gaw, Yawshu daw kaba 3 kaji 5 hte Wenyi n-gun atsam jawm la ga, npawt chyum ga hpe shawng hti na nngai. Bai Yawshu gaw amyu masha ni hpe, Yehowa hpawt ni e nanhte hta mauhpa amu madun na ra ai majaw, nanhte a hkum dai shachyoi shapra da mu, ngu wu ai. Ndai chyum ga gaw Israela amyu masha ni Yawdan hka lai rap nna Hkanan mung de shang wa na shaloi, amyu masha ni hpe Yehowa Karai Kasang galaw shangun ai, hkan shatup shangun ai lam rai nga ai. Ndai ga hpe Yawshu a n-gup aga hte tsun shangun ai Yehowa Karai Kasang gaw, Abraham hpe tinang a amyu hku lata shaga shaw la nna, amyu kaba shatai ai Yehowa Karai Kasang, Abraham, Isak, Yaku hte arau nga nna mauhpa amu galaw ai Karai Kasang, Israela amyu masha ni hpe Egutu mung Hparao a lata kaw na hkye hkrang shalawt wa ai Yehowa Karai Kasang, Mawshe hte arau nga nna hkrunlam dingyang mauhpa amu hte lam woi lit la ai Karai Kasang Yehowa gaw Mawshe hte arau nga ai zawn, Yawshu hte mung arau nga na, nga nna Yawshu daw kaba 3 kaji 7 hta ga sadi jaw da sai. Dai Yehowa Karai Kasang gaw dai ni anhte hkap la kamsham nga ai Karai Kasang rai nna, Yawshu hte arau nga ai zawn, dai ni anhte hte mung arau nga ai Karai Kasang rai nga ai. Dai anhte a awng padang Yehowa Karai Kasang gaw shi a amyu masha ni hta shi mauhpa amu galaw lu na matu, shi a amyu masha ni hpe amu kaba langai galaw shangun wu ai. Dai amu hpe hkan shatup ai akyu gaw, nambat langai, Yawdan hka hpe lai rap lu ai mauhpa amu. Nambat lahkawng, ga ndat mungdan du shang lu ai mauhpa amu. Nambat masum, mungdan lamu ga langai hpang langai hpe zing madu la mat wa lu ai mauhpa amu. Nambat mali, padang lam a matu shani ajan hpe jahkring ya ai mauhpa amu. Nambat manga, awng padang lam mauhpa amu langai hpang langai hkam la lu ma ai. Dai mauhpa akyu hpe hkam la lu na matu, madat mara ai hte hkan shatup ra ai amu gaw, nanhte a hkum dai shachyoi shapra da mu, ngu ai rai nga ai. Kadai mung kadai a hkum hpe shachyoi shapra ai lam, Karai Kasang a mungga matsun hte maren tinang a sak hkrung lam hpe shabung jahkru la ai lam, shading sharai la ai lam, mungga matsun hte shading sha-ang la ai lam ni rai nga ai. Shing rai madat mara hkan sa ai shaloi, amyu masha ni a matu mauhpa amu hpe Yehowa Karai Kasang galaw ya sai, awng padang lam hkam la lu manu ai. Dai majaw, anhte hkum ngau shagu a shani shagu na sak hkrung lam hta mi rai rai, magam amu ni hta mi rai rai, gun hpai ang ai magam lit ni hta mi rai rai, shang tsap nga ai padang magam amu ni hta mi rai rai, Yehowa a mauhpa amu ni hpe myi chyaw tatut mu lu nna, makam masham shalaw jahtam, gaw gap jat la lu ai ni tai u ga, nanhte a hkum dai shachyoi shapra da mu, ngu ai ga matsun nga ai hte maren, annau ni hkum ngau shagu, tinang a hkum hpe shachyoi shapra la ai lam hta kadai mung n hprai kau u ga. Dai gaw Yehowa Karai Kasang a mauhpa amu mu lu na lam re, Yehowa Karai Kasang a mauhpa amu ni hte shawng lam de matut rawt jat lahkam sa wa lu na lam rai nga ai, ngu nna Karai Kasang a mungga hte n-gun atsam woi la nngai. Yawng a ntsa hta Karai Kasang a mauhpa chyeju hpring tsup nga u ga law. Hkawm lun ai myit masin ni hte Madu man de ngai sin shang wa, ngai shut ai mara ni yawng hpe ngai yin na hpyi nem ai. masin ni hte, Madu, man de ngai si shang wa. Ngai shut ai mara ni yawng hpe, ngai yin la hpyi nem ai Madu e. Gawng kya ai na a kasha ngai hpe, na a hkum tsup ai tsaw myit lata hte, ngai hpe naw dun rai rit Madu e. Gawng kya ai na a kasha ngai hpe, na a hkum tsup ai tsaw myit